Lah, iyo lah, kito tengok. Salah sebut. Antah apo lo kunci. Alah. Jadi apo carito kini, Kai? Kau yang depan, kau lah yang host. Siapo nan dulu lah? Ah, mulai dari tadi lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman Sarok Kacang semua. Kali ini Sarok Kacang hadir dengan format yang sedikit berbeda, konsep yang sedikit berbeda. Video kali ini kita mengusung tema semi atau memang podcast ya. Podcast Sarok Kacang. Oke. Di edisi kali ini ada saya, Bang Ucok. Badia. Sugeng. Doyok Gonzales. Belum, belum gue sebut. Oh, aduh. Oke, oke, oke. Sip. Oke, lanjut aja ya. Siapa dulu? Lu, Yok. Yok. Ada beberapa teman-teman yang nanya. Ya. Bang Ucok, itu Doyok Gonzales udah mulai gabung di video udah kurang lebih sebulan 2 bulan ini ya. Yo. Lebih tepatnya pada edisi Doyok Gonzales Merantau. Yo. Part 1. Berarti sebelum itu kan lo emang belum join ya di Sarok Kacang? Alun lah, cuman lah jadi penggemar. Bisa. Kenapa? Lu curancis nih lu. Oke, Doyok. Berarti sebelum gabung di Sarok Kacang lu udah ngikutin channelnya Sarok Kacang? Alah mengikuti, alah jadi penggemar ya kan di Sarok Kacang kan. Oke. Satu pertanyaan. Siapa figur yang menurut lu pribadi nih yang cukup kocak di Sarok Kacang? Abang Badia. Pandai-pandai Doyok saya mah, pemirsa. Serius mah, pemirsa, Abang Badia. Badia, tu ya? Nan paling kocak tu. Oke. Padahal Bang Badia yang paling gagah di Sarok Kacang. Ha. Doyok Gonzales. Bang Ucok paling manis, Bang Sugeng paling gagah. Oke. Ah, kalau si Doyok paling tampan, Bang Badia segala-galanya. Ah, itu pemirsa. Kau yang ambil semua? Ya. Ya, serah kau. Kalamak-lamak, eh. Paket lengkap. Ah, ibarat martabak, martabak spesial. Oke, yuk, lanjut yuk. Oke, pemirsa, ada gangguan sedikit dari mana? Idola awak sedang ada lo di apa? Salah satu stasiun, pemirsa. Siapa itu? Si Dika, Dika basis Ada Band. Oh iya, udah, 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 udah. Siapa? Si Dika. Itu masalah Lelok lah. Nah, itu jangan sebut lah, ya lah, mah. Oke, lanjut dia. Sip. Lu sampai sekarang, sampai detik ini ada tiga video yang udah lu ikut dalam proses perekaman video Sarok Kacang, betul ya? Iya, betul. Ada Merantau 1, Montir Sasek, sama Laptop Doyok Gonzales. Oke. Dari ketiga itu video, video mana yang menurut lu paling berkesan untuk lu pribadi? Untuk yang paling pribadi yang berkesan, si Doyok Gonzales Merantau Tinggi Ruok. Itu yang paling berkesan. Stop, stop. Bang Sugeng kok gelisah? Bang Sugeng lagi nahan pup, pemirsa. Sabar, sabar. Ntar, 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 Doyok. Tunggu, tunggu. Ambiak batu, Bang Sugeng. Bang Sugeng tu lah, batu lah tigo buah di saku sarawanyo, pemirsa. Ai, ndak kita tahan tu. Sabar lah. Paling 20 menit ya. Ada panggilan alam. 20 menit lumayan juo, mah. Baru 4 menit baru. Oke, oke, Doyok. Dari ketiga itu video, mana video yang paling berkesan untuk lo? Video yang paling berkesan, yang pertama. Tu di adegan manggaleh pempek. Nah, namo Bang X ya, tu. Badia. Bang Badia. Bang Badia. Oh, dia Bang Badia mah. Wah, Yang kaduo, sadang bonceng samo apo? Ndak. Valentino Yuda. Bapo Google ko kayaknya. Mana nih? Oh, itu depan ya? Terus? Kok ke sana? Ndak, ini tadi ado jalan belok kanan, wak lurus, lurus. Lurus dulu. Manakah rumah Rita? Kontrakan Rita? Tanyoan Google mulu, Bang. Mana rumah Rita? Sebentar. Apakah ini? Saya ini. Ntar. Berhenti dulu. Tu, Bang. Iko. Baapo? Google. Wah, Google. Hah? Baapo ko Google? Rita sumbarang ngirim alamat se Rita mah. Ah, lah sudah sasek dek gara-gara Google ni. Ah, ntar kita telepon Rita. Tu yang paling Manggaleh pempek tu, tukang pempek paling gagah, nak yang tukang pempek gagah tu lah. Yo, paling gagah. Tar, yo. Ini Sarok Kacang, bukan Irfan Pamungkas Toyota Intercom. Bapo Google kayak itu kan? Di Irfan Pamungkas. Ndak, di Google, di apo tu enak? Lu mesen ojek? Ya, oh, iya, iya, sorry, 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 sorry. Sorry, sorry, sorry. Kecek urang modeko caro mamasannyo. Dicubo namo lu. Ojek, ojek, ojek. Neo. Oke, pemirsa, kita luruskan. Bapo Google ko itu bukan video Sarok Kacang, tapi juga ntar kita masukin juga. Aman, aman. Ah, lanjut yuk. Adegan mana yang paling berkesan untuk lo? Yang paling berkesan bana di ateh Honda tu. Pas ikua Honda tu maloncek stek mah, di sinan lah paling berkesan. Soalnya pinggang sakik manahan soalnya tu mah. Oh, tu karajo siapo, Jambang Honda? Iyo, karajo Jambang. Ah, Jambang. Le skop Honda tu mati. Hanyo gas ancang-ancang, tapi jak tanggul le. Tambuang balakang le mah. Oh, itu mang betul-betul asli atau Tambuang balakang dek mah. Bab, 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 bab. Eh, apo itu lah? Tapi ojek ah. Iyo, kalau ado ojek tu yo model tu, nyo ado ojek elok-elok lah. Profesional kok, profesional. Tanang lah, tanang. Kini udah mangucap dah balakang lah. Udah lah, pacik-pacik pinggang lah. Alah. Oke. Mumpung ada orangnya nih, Bang Sugeng. Di video montir sasek, ya, adegan mana yang menurut lu paling berkesan untuk lu? Paling gokil? Paling gokil. Jangan lu bilang megang tiang. Itu nan sabana tu, Mak. Itu ya, megang tiang ya? Iya, waktu pas macik tiang tu, caliak lah bantuak urang pandi ye, sinan dulu, Mak. Iya, iya, iya. Bapo lah salamo ko bana Bang Badia, weh. Kecek sabanta, eh. Alah panek manunggu risiko, ah. Ka umah ko tabang sudah ni umah. Tak ka talok macik surang deko ko tu. Yo. Ha. Lai nak baranjak rumah, yo? Ndak. Lai, alah, pai lah, lai. Lai abih-abih mah macik tadi tu. Lai. Ndak baranjak, ndak ti baranti pun sinan deh. Ah, yo. Hebat, Cak. Woi. Ado lo, Kak. Apo tu? Iko yang namo kecek urang tu. Oke. Doyo. Ketika lu ngejalanin take video Sarok Kacang, kita jujur ngomong, kita semua nggak ada ngasih naskah ya, betul ya, Mbak Dia? Nggak. Geng? Nah, menurut lu tantangan seperti apa ketika proses perekaman video, sementara lu cuma dikasih guidance-nya nih, ntar gini, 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 tanpa skrip. Ayo, apa yang kepikir sama lu? Ah, tu pikir nak masuk kan utak ada pemirsa. Nyo agak. Sadang nanau ini ya, pemirsa, sadang nanau bana. Badia pernah nanya sama gua, "Lu kuliah di mana?" Kuliah di Jepang. Wah, Jepang. Oke. Bukannya dia. Ndak, Jepang. Eh, Bang No, sini. Ya, ini Ini adalah Bang No yang hadir di salah satu adegan video. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak. Breng. Tadi Doyok Gonzales ada ke rumah tadi? Enggak. Iya. Iya, Nak. Ada, Bang? Iya. Jam berapa? Jam 5. Jam 5. Laptop Pak sama Om Doyok. Pak Haji udah nanya-nanyain. Pulang tu dia. Kenapa? Pulang. Bang lihat ada. Ada? Bapak Adi, tak ada, Bapak pigi. Bapak pigi? Ya. Dia dah pulang rumah abang dah. Pulang dia rumahnya. Pak Haji dah nanya ini, Nak. Aduh. Acil antar. Laptop Pak tu dipakai Om Doyok kemarin, diperbaiki mobil, mobil Om Sugeng. Eh, kenapa, Nak? Oh, naik. Ya, ya. Aduh, Nak, Pak capek, Nak. Pak tadi dari studio band. Aduh. Aduh. Oh, hati-hati. Ini gara-gara si Badia ini. Udah Sugeng marah sama aku. Besok Sugeng pasti datang nih ke rumah. Udahlah. Oh, udah yuk. Ya. Abang main ini sarok kacang, Bang? Ya. Udah habis, Nak. Doyok eh kalau kuliah di Jepang, kalau pai makan eh ka Australia. Pergi makan ke Australia, ya? Ah, di jalan ka Payakumbuah luruih nyo. Oke, oke, oke. Nggak tahu. Copyright, pemirsa. Nggak ngerti deh. Pandai-pandai lah, lai. Oke, oke. Ada yang mau ditambahin pertanyaan untuk Doyok? Guys? Nggak ada? Oke? Sip. Doyok, apa saran, pesan, kesan lu terhadap Sarok Kacang? Saran dan kesan-kesannyo. Ya. Kalau saran mah. Lai tahu saran tu apo? Hah? Kemasukan. Ah, oh, lain, lain, lain tahu. Kemasukan. Indak stroke doh, indak stroke. Itulah model sarok kacang namanya, sali sabuiknyo, sona nyambuang lo carito tu. Itulah nyambung ya. Ya, sona nyambuang lo. Oke. Kawi Bang Sugeng. Oh iya. Sabana Bang Sugeng ko sadang kandak puk nyo ko. Oh. Oke, apa yo saran pesan lu untuk Sarok Kacang? Saran, kalau saran yo untuk grup family Sarok Kacang, untuk ke depannyo mudah-mudahan tambah kompak, tambah semangat berkarir di YouTuber. Amin. Jan sampai ado yang terpecah belah. Itu untuk ke depannyo. Mudah-mudahan ke depannyo sukses, amin. Amin. Oke. Itu berarti harapan lo ya? Harapan. Harapan. Baru sekali ko Doyok ngecek sudah-sudah iko, pemirsa. Oke, oke. Ada tambahan? Ya. Kalau tambahan, ndak ado lah. Eh, iya, Bang. Jangan main lagu yang ntar copyright, Nak. Lagu? Iya. Ini kopi, Pak. Ini? Nah, itu kopi Om Doyok. Oke. Next. Sekarang kita kupas tuntas tentang Badia. Bang Sugeng lah, Bang Sugeng. Sugeng. Ah, iya, Bang Sugeng lu. Sengaja biar dia nahan. Oke, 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 Bang Sugeng. Rasa itu telah pergi, pemirsa. Wah, yeay. Gara-gara batu krekel, pemirsa. Tigo buah. Tigo buah. Ah, tigo buah batu dalam saku sarawa untuk manahan. Mantap, Bang Sugeng. Oke. Doyok, lu kasih lihat ke kamera lu live. Ah, siaran langsung. Nampak tu, ha. Ha. Caliak di Facebook Babang Tampan. Oh, iklan, iklan, promo. Promo, promo. Babang Tampan. Copyright. Oke, oke, oke. Oke, kita lanjut ke Bang Sugeng. Oke. Oke. Halo, Bang Sugeng, apa kabar? Oke, sehat. Iya, tetap stay cool ya. Bang Sugeng ko paling cool. Paling cool ya? Ah, paling cool. Kalau urang kul dingin, kalau Bang Sugeng kul angek. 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 Bapalua taruih. Bapalua taruih, pemirsa. Coba, coba, coba. Bapalua tu lu tahu, pemirsa tu. Coba, coba, coba. Bapalua tu bakarengek gitu. Ayo. Oh ya, host awak lari, pemirsa. Host mangasuah sabanta, pemirsa. Oke. Bang Sugeng. Ada yang bertanya nih, ya, tentang Bang Sugeng, ya. Panek lo macik pe, weh. Tanya lah, yo. Oke, Bang Sugeng, apa kabar? Sip. Tetap kalem ya. Bang Sugeng, ada yang bertanya. Bang Sugeng baru muncul di video Sarok Kacang pada video Perancis ya? Ah. Pada. Jadi, bapasannyo lah sampai-sampai. Oh, sampai siko. Ado bumbu beda, gue mah pakai bumbu. Dah pakai bumbu tadi dah. Tapi tak pakai bumbu deh. Siko 80% deh. Bisa pakai bumbu siko dah. Oh iya, aduh. Muncul lagi, guys. Pemuda tampan, guys. Oke. Bang Sugeng muncul pada video judulnya Curancis. Oke, Bang. Apa nih kesan Abang terhadap Sarok Kacang sebelum Abang gabung nih? Kesannya boleh lah. Kan cuma itu saja. Itu doang. Oke. Dari sekian banyak video. Mana? Dikicuahnya ya? Eh, kok bisa bahasa Minang? Bang Uncok mangasuah, guys. Oke, lanjut, Bang Sugeng. Mana? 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 Oke. Dari sekian banyak video yang udah. Sebentar ya. Bentar, bentar. Main sama Kania adalah. Tonton videonyo di channel Sarok Kacang yo, pemirsa. Jan lupo like, subscribe, dan komen. Ingek yo, Sarok Kacang. Oke, guys, sorry, ada iklan. Dari sekian banyak video yang udah Bang Sugeng keluar aja rekam bersama Sarok Kacang, video mana yang paling berkesan untuk Bang Sugeng? Yang pasti Doyok Merantau 2. Wes. Montir Sasek. Montir Sasek emang ya? Oh, iya, iya, Montir Sasek. Oke, adegan mana yang menurut Abang cukup berkesan bagi Abang? Kanai kicuah dek Doyok. Bang Sugeng kanai kicuah oleh wajah polosnya Doyok. Ambo cek lu ya, Pak. Oh, patuik mah, Pak. Platina tangga, Pak. Wajah polos. Gara-gara ijazah Japang, Pak. Iyo, sakolah di Japang. Ngaku-ngaku lamo di Japang. Ka masin, Pak. Ah, ambo ben tu dulu, ah. Onde, Pak. Ko lambuang kanai ko, ko mah, Pak. Ayo, tapaso rawat inap atau Pak dulu. Untuak samantaro. Mana bisa salasai kini doh? Ndak bisa salasai kini doh, Pak. Platina kanai, lambuang lah kanai lo. Oh, lambuang tu kurang apo ya, mana? Kurang makan ya? Ah, bisa jadi, Pak. Atau talambek makan? Talambek makan paling acoknyo. Ah, jadilah, ambo baka sehat-sehat tu, ambo. Kalau bisa dimodifikasi saketek ya. Ah, jadi model oto balap. Kecek Ucok tadi, awak mekanik F1 ya? Yo, awak lamo dulu di Japang dulu. Wih, mantap ya. Sabana pemirsa, yo dulu mah. Yo mekanik dulu di Japang dulu. Tapi manambah angin ban lah yo di tapi jalan. Rupo di tapi jalan pangalaman. Ah, mangarati ah mesin mana? Mangarati, tapi maisi angin ban yo. Maisi angin ban? Ya. Angin ban tu termasuk mesin tu? Oke. Ada tambahan, Bang Sugeng? Tambahannya, semoga ke depannya Sarok Kacang semakin TOP. Wis, mantap. Top. Doa harapan ya. Ditonton oleh semua pemirsa, terutama Bawalah aku dah. masyarakat Sumbar. Amin, ya Allah. Amin, ya Allah. Oke. Bawa lah, Bang, dalam, bawa, Bang. Oke. Ntar ya, guys. Mangasuah maklum lah. Maklum, guys. Maklum, guys. Sering sibuk cari duit, guys. Jadi terpaksa Bang Ucok jaga anak, guys. Oke, kita lanjut ke sesi Badia. Ha, ini nih yang ditunggu-tunggu oleh sebagian besar fans Saro Kacang ya. Betul ya, Kak? Yo, betul. Tapi permisa lai tahu tu jo Bang Badia tu? Ha. Lai tahu? Ndak tu kan? Ah, akonyo. Ko Bang Badia namo yo. Lu kumur-kumur. Iklan, iklan lagi. Iklan, guys. Copyright, guys. Oh, copyright. Oke, Badia. Dengar cerita lu merupakan pendiri Saro Kacang ya, betul ya? Oh, bukan, guys. Betul, betul. Ah, gimana nih? Mana yang betul nih? Doyok bilang lu pendiri. Pendiri Saro Kacang tu ado barampek, guys. Oke, serius nih ya? Nah, oke. Ini serius, ini serius, guys. Silakan. Bang Ucok, Bang Ucok tu nama panggilannya Bang Irfan, guys. Pak RT, Pak RT Kabot yang kancang kapiti tu, guys, ah. Nama aslinyo Widi Febrinalza. Sudah tu Samsir. Samsir tu namonyo Romi, guys. Tukang jual jawi. Ah, yang tukang jual jawi tu, ah, yang agak apo tu, sek, agak pakak sek mah, guys. Tu tu. Sudah tu, ah, barulah Bang Badia tu. Oh, saya mangasuah lah baliak, guys. Itu susahnya, guys, kalau punya istri wanita karir, guys. Oke, berarti Saro Kacang dirintis dan didirikan oleh empat player ya, Badia? Empat. Oke. Kok dek awang pakai kain saruang ko? Ka maraja ko, ka pai apo ko? Pai mangaji? Eh, paruik ang se lah urus, den damam ni ang mah. Iyo. Model ko lah cita-cita den untuak jadi tukang sarok buliah cadiak dek ang ko. Wah, kalau ni ang singgang fisik. Ni sa makan. Terus, parang kau bawa oke lah. Gergaji. Untuak mangarek bungonyo beko ado gergaji. Kalau untuak mangarek-ngarek tu pakai gergaji, Mocok. Baru kali ini ku dengar orang potong bunga pakai gergaji. Eh, Bang Ucok, mana tahu deh, Mocok. Eh, kemarin aku hampir jatuh di sini ya. Ya, ingat kau? Hati-hati, Mocok. Enggak lah. Ah. Dah lah, Mocok diam-diam sajo siko yo. Caliak-caliak urang, Ucok, kok. Enggak, enggak. Enggak mau aku. Urusan kau lah tu. Aku mau ke depan. Orang warung mau bayar. Gila kau. Eh, Ucok. Enggak. Enggak, inyo nak anti, piti masuak tu den surang, bang. Oke. Tetapi dengan tidak apa ya? Apa sih istilahnya? Saro Kacang bisa jadi seperti ini berkat bantuan teman-teman semua. Dengan tidak, bukan maksud untuk, oh, selain kami berempat, berarti yang lain enggak, enggak, enggak seperti itu juga. Karena kebetulan pada saat kita ada ide untuk bikin konten ya, betul ya. Posisinya waktu itu lagi berempat. Itu aja sih sebetulnya. Oke, Badia. Lu hampir di seluruh video Saro Kacang nongol nih hidung lu, betul ya? Bukan, guys, bukan hidung, guys. Tapi? Bibir. Bibir, serah lu lah. Apa video yang betul-betul menurut lu paling favorit untuk lu pribadi? Video. Panggilan gitar tu. Itu. Tunggu, ntar. Betul? Ya itu? Ya. Oke. Gitar, guys. Adegan mana yang menurut lu paling lu worth it banget bagi lu? Jadi di video yang mampelon gitar tu mah, guys, adegan yang paling ndak bisa dilupokan itu gitar pakai oli sampiang, pakai kilometer, guys. Boleh cek dulu, Pak. Cek dulu, di. Mana tak kilometer ko? Kilometer. Ah, ndak ado kilometer doh. Nyo gitar ko pakai kilometer. Ah, jadi awak tahu bara kilo gitar ko lah main. Atu mako jan tahu main seh. Oli lah bara kali ganti? Ndak, alun ni pernah ganti oli lai. Oli. Eh, aduh, kok tu, Pak? Tu dicak. Ya Allah. Kumaha ambo bali ko, Pak? Itu dicaliak isi dalam tu, ado klep dalam iko mah. Dicaliak klep dulu tu, buka iko ah. Ih, mandeh. Ini kaman barang ko, Pak. Mahal bali ko, Pak. Eh, itu doh. Tingga se lah gitar ko siko lo. Ah, bisuak tingga barasiah se lai. Panyakik dak dapek mah. Dak tahu panyakik mah. Tanang se lah. Urang dari Meksiko kamari mambali gitar mah. Dari Meksiko, dari Afghanistan, ah, dari Lebanon je. Kamari mambali gitar mah. Jauah, Pak. Iyo, ah. Lah. Ah, bisuak capek deh. Bisuak yo. Karajo banyak. Lah. Ayo, Pak, ayo, Pak. Ayo, pai lah pulang lu. Pulang lu. Gitar pakai oli samping, pakai kilometer. Setelan speaker ada ya? Ah, itu. Ah, lah banyak perubahan ambo buek ko mah. Ah, iko untuk speakernyo. Ah, ko bisa dimasuakan ko. Ah, senarnyo, patang kan lua senar nak. Ah, barubah jadi senar di dalam ini. Ah, di dalam senar, ah, iko dak paralu pakai lai doh. Ah, kan rancak tu. Lain daripado yang lain mah. Ah, cubo lah lu, cubo lu. Ni, bako model iko gitar jadi. Cubo lu, cubo suaro lu. Cubo apo caro main, Pak? Dak main, ah, baraja caro main gitar baru kini ko. Nyo barubah mah. Babeda pado patang ko. Lain daripado yang lain mah. Alah, marasai den. Salah bawa urang den. Betul, betul. Betul, guys. Ah, oke. Berarti adegan itu yang menurut lo paling berkesan ya, Badia ya? Ada satu lagi. Oke. Ciek lai, guys. Ciek lai adegan yang paling berkesan tu waktu menggoreng pempek. Yang ada minyak tu ya? Eh, minyak goreng se kariang lah. Jua ka dibali minyak, urang balanjo pempek ndak ado doh. Eh, model iko bana iduik. Apa, Badia? Yang paling berkesan ciek lai tu, ah, itu guys ah. Alah ciek tu se mah. Oke, tidak di dalam proses perekaman video, syuting, podcast pun juga seperti ini. Itulah Badia. Badia yang paling ganteng. Badia. Oke, Badia, apa nih pesan harapan lu untuk Sarok Kacang ke depannya? Mudah-mudahan Sarok Kacang tu kan banyak personilnya tu, guys. Kalau yang barampek kini ko kebetulan yang lain sadang sibuk. Mudah-mudahan dalam banyak personil tu semakin kompak. Amin. Semakin kompak idenyo. Eh, Doyok, kamera, Doyok. Hah? Idenyo makin menarik. Oke. Yang paling penting, satu, dua, tiga. Ntar, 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 ntar. Ndak ngerti, mana tak boleh. Kalau lidah bentuk doyok. Ih, dengar lagi ya. Nggak jadi, nggak jadi. Satu, dua, tiga. Ah, serius, guys, serius. Serius. Itu ciri-ciri khas doyok tu mah. Oke. Serius. Siap. Oke. Badia, silakan. Jadi, sabalun Bang Badia magiah apo, harapan, Bang Badia saketek bacarito, Sarok Kacang ko itu rato-rato karajonyo kan di dunia otomotif. Oh, iya, iya, mungkin beberapa teman-teman juga belum tahu ya background player Sarok Kacang. Jadi mayoritas Sarok Kacang ko kan mayoritas. Jadi siapa yang dealernya, Play? Oh, ya, enggak, enggak kok. Jangan. Copyright. Sikit-sikit copyright. Oke, lanjut. Sarok Kacang ko mayoritas playernyo itu kan bergerak di bidang bergerak di bidang otomotif. Jadi karena selalu dikejar-kejar target. Jadi, ya itulah, guys. Kalau kami ko kan banyak target. Ado target, sudah tu ado hal-hal yang ndak bisa kami ceritakan di siko. Tekanan. Munculnyo Sarok Kacang ko, guys. Nah, ini serius nih. Munculnyo Sarok Kacang ko yang jaleh niatnyo elok untuk masa depan keluarga kami masing-masing. Jadi, kalau pemirsa Sarok Kacang turuik mandukung niat elok kami, subscribe, jangan lupa. Lu promosi lagi. Subscribe, like, like, komen, pokoknyo share. Harapan kami kalau subscribe lah banyak, sudah tu viewer lah banyak, insya Allah niat elok kami terwujud. Pokoknyo itulah intinya yang ndak bisa diceritakan, guys. Mantap, mantap, Badia. Oke, ada tambahan, Badia? Tambahannyo, semoga player Sarok Kacang seluruhnyo dalam keadaan sehat walafiat. Amin. Amin. Amin, amin. Tunggu, Bang Ucok. Siap. Iko ado fans Doyok dari Kak Irnawati. Wes, silakan. Makasih banyak Kak Irna, alah menonton video Sarok Kacang, alah mendukung konten-konten kami sadonyo. Tonton taruih yo Kak Irna, video Sarok Kacang. HP saya mati, guys. Hidup, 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 asli. Beneran, beneran. Lu marang jangan dengerin Badia. Jadi jangan lu itu. Pakai mato batin je lah, guys. Oke. Badia ada yang mau ditambahin? Doyo, mungkin ada? Kalau ditambahin, ndak ado, Bang Cok. Alah, ndak ada. Udah. Sugeng? Ya, segitu aja. Lu ngomong itu aja lama, ampun. Oke, satu pertanyaan terakhir untuk masing-masing player. Dimulai dari Doyo. Doyo. Oh, Doyo tadi udah bilang ya, player favorit dia di Sarok Kacang, Badia. Ya. Oke, Doyo, cut. Sugeng, player favorit lu di Sarok Kacang siapa? Sebutkan satu nama. Ya, selain lu. Pak RT. Pak RT, oke. Kenapa, Cok? Oh, adegan Pak RT nyapa gue ya? Di warung ya? Bacok. Oke. Adegan mana yang menurut lu paling gokil untuk Pak RT? Adegan bapampahan tangguang nah. Padahal dia aslinya pendiam loh. Iya, betul tuh. Ya, berarti nggak heran, nggak salah gitu. Iya. Oke. Ini apaan tuh? Oke. Pak RT ya, geng ya. Sip. Badia, player Sarok Kacang idola lu. Jin Boto. Uish. Jin Boto, guys. Lanjut, kenapa? Kalau Jin Boto berhenti syuting di Sarok Kacang, Bang Badia bagaikan bunga tanpa kehilangan kumbang. Bunga. Rembulannya. Kaulah bulan, kaulah bintang. Rembulan. Bukan, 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 guys. Padam, ah. Kalau cahaya rembulan yang padam. Ah, itu. Karena bagaikan bulan tanpa cahaya. Ada sort Ah, ya. Cahaya yang tajam di apa ya? Iya. Oke, Badia, adegan mana yang menurut lu paling gokil dari Jin Boto? Adegan yang paling gokil dari Jin Boto di Preman Pensiun Part 2. Gua potong boleh? Boleh. Pas dia ngelempar map di meja bos, Gabot. Benar. Itu pemirsa, jangan salah pemirsa lai. Itu Sebentar, sebentar. Itu masuk skrip? Tidak masuk skrip. Nah. Serius? Ya sudah tu yang jadi bos preman, Pak RT, itu memang batul-batul takajuik itu pemirsa. Waktu apa tu? Lempar map tu. Serius. Pas take video ya? Nah, itu memang batul-batul takajuik itu pemirsa. Oke. Berang tu Pak RT sebenarnya. Oke, sebentar. Kita mau meluruskan boleh? Boleh ya? Boleh ya. Proses perekaman video Sarok Kacang murni kami lakukan di setiap di hari Minggu, tidak mengganggu jam kerja. Betul ya? Betul. Betul. Nah, pokoknya setiap tanggal merah. Setiap tanggal merah, hari libur aja. Jadi kita semua player Sarok Kacang juga tidak melupakan job utama kita ya, karena sampai saat ini kita semua masih beberapa sebagian bekerja di tempat bekerja masing-masing ya. Berarti kita semua ngumpul bikin video itu pasti tanggalnya merah. Merah. Merah bajunya Badia. Ya. Oke, Badia ada tambahan untuk Jin Boto? Untuk semua lah. Untuk sadoalahnyo lah pemirsa. Saran lagi, silakan. Tetap kompak. Amin. Ah, kini baliak lai, Bang Badia lah, macik apo lai? Host, oke. Bang Ucok, baa kok bisa kok namuah ikuik saran kami-kami ko untuk mambuek Sarok Kacang. Oke. Sekian, terima kasih. Ya, pokoknyo Bang Ucok carito, Alun, Pak. Lai. Gua ngomong. Payah Bang Ucok ko, pemirsa. Indak baranti-baranti ngengak tu. Dia kalau mangecek jo Badia mah, pemirsa, ah, tu utaknyo langsung tu. Ilang aka. Ah, pokoknyo Bang Ucok kini bacarito tentang Sarok Kacang, tentang Bang Ucok ka Sarok Kacang. Ah, mulai. Oke. Terima kasih kepada Badia yang telah memberikan sepatah dua patah kata. Sepatah dua patah kata. Standing apa sih istilahnya? Oke, oke. Serius, serius. Angkek stang. Sulit ini. Angkek stang. Oke, angkek stang. Serius. Melanjutkan histori dari Badia tentang backgroundnya sampai lahirnya, berdirinya Sarok Kacang. Saya jujur pribadi pertama kali muncul ide untuk ngebangun, nge-build Sarok Kacang ini waktu kita lagi nongkrong di salah satu tempat base camp kita ya. Iya. Di tempat syuting dukun awal pertama. Ah, betul. Video pertama. Itu jujur ngomong, proses perekaman video episode 1 sekali take tanpa ada ulang-ulang video ya. Diulang. Betul. Tujuan awalnya betul-betul nggak ada mau bikin satu channel, emang hanya untuk menghibur doang. Betul, menghibur. Nah, ide bikin Sarok Kacang ini muncul waktu itu, waktu kami lagi ngumpul bertiga nih, saya, Samsir. Kedepannya mungkin Samsir dia berubah nama menjadi Sampulu. Tapi nggak tahu. Kita balikkan ke pemirsa. Masih pengen tetap nama Samsir atau Sampulu? Teman-teman yang lebih mengetahui jawabannya. Oke. Sampulu. Sampulu. Oke. Cut. Waktu itu kita bertiga, ada saya, ada Badia, ada Samsir, lagi ngopi-ngopi di tempat biasa kita nongkrong. Minus Pak RT ya, karena waktu itu, lu jangan. Oke, apa? Copyright, copyright. Rokok copyright. Karena waktu itu Pak RT lagi libur ya, weekend. Badia lagi nonton salah satu konten channel di YouTube. Ketika Badia lagi asik nonton, saya sama Samsir masih cerita-cerita, jadi kita heran, "Badia, lu ngapain? Kami lagi asik ngobrol berdua, lu sibuk sendiri sama handphone." "Ngeliat ini, Bang, konten ini." Badia cuma ngasih lihat videonya aja. Habis itu lu balik ke kantor ya? Balik kantor. Kantor ya. Badia pergi, tinggal saya dengan Samsir. Lalu Samsir cerita, "Bang, kayaknya kalau kita bikin video kayak gini juga ya, Bang, lucu-lucuan." "Oke, nggak ada masalah, siapa aja?" "Kita bertiga." Awalnya bertiga ya, yang ada aja awalnya. Foundernya bertiga. Ah, lalu Badia balik, saya sampaikan niatnya saya dengan Samsir, sounding ke Badia, Badia respons positif. Lalu saya bilang, "Player siapa aja nih, Badia?" "Wih, tambah satu orang dong, Bang." "Siapa?" Muncullah Pak RT. Langsung detik itu juga, saya nelfon ya. Saya nelfon ya? Iya. Saya telepon tuh Pak RT. "Pak RT, kita mau bikin semacam kayak apa nih? Semacam kayak grup, ya gitulah. Grup komedi minimalis lah." Pak RT responsnya langsung positif ya. Nggak ada, "Waduh, kok gitu-gitu," nggak ada, nggak ada. Beliau langsung welcome. Nah, langsunglah pada saat itu juga kebentuk Sarok Kacang. Awalnya namanya Sarok titik-titik-titik ya. Betul ya? Karena Sarok titik-titik-titik sudah ada nama channelnya, makanya kita ganti ke Sarok Kacang. Nah, itulah salah satu motivasi awal saya untuk ngebikin ini Sarok Kacang. Tujuannya itu seperti yang Badia bilang, untuk menghibur teman-teman semua di sela kesibukan Senin sampai Sabtu kita bekerja, Minggu kita luangkanlah waktu. Kebetulan rata-rata dari kami emang hobi ngebanyol ya, betul ya, geng ya? Lu aja paling nggak hobi ngebanyol ya? Ngebanyol tu apo? Coba lu tanya ke pemirsa. Eh, pemirsa, Permisa. Apa tadi? Ngenyabol. Ngenyabol. Salah sabuik kau. Ngebanyol. Ah, ngebanyol tu apo, pemirsa? Ah, tulis di kolom komentar ya. Tulis di kolom komentar ya, pemirsa. Jangan lupa. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Wes, mantap. Picek loncengnyo. Aktifkan ikon notifikasi. Oke. Ah, yo. Itulah awal mula terbentuknya Sarok Kacang. setelah kami berempat, lalu berkembang, ada penambahan, dibantu oleh teman-teman di sekeliling ya. Mulai, nggak apa-apa ya kita sebut nama ya, teman-teman yang udah pernah berpartisipasi ngebantu YouTube channel Saro Kacang, ada yang namanya Hendra, Tolen, Tolen, oh, Tolen, Hendra, lalu ada Ari, abangnya Tolen ya. Oh, Bang Ari. Lalu itu video dua, video tiga, servis gitar, ada Uul. Ada Rida BRT juga, jangan lupa. Rida BRT. Rida BRT. Uul, ada Andre Poster. Andre. Ada Nabil, Nabil Monkey Studio. Ah, itu tempat kita latihan tuh. Oh, jangan lupa Vino. Ah, ya, Vino. Vino yang Vino, Bastian. Ngerusuh tadi. Walaupun cuma sebentar. Terus Zikri, anaknya Bang Uul. Ah, Zikri ada. Lalu Fauzi yang ngomong sama lu di Merantau 1. Sarok Merantau. Ah, Sarok Merantau kepala lu. Ah, pemirsa, itu yang merantau tuh, Doyok Gonzales Merantau itu kisah nyata tuh. Betul. Ya, betul tuh, pemirsa. Kan udah dibahas tadi. Kisah nyata tuh. Oh, iya. Tapi rusak tadi. Bilang. Oh iya, oh iya. Ini video kedua ya. Oke. Kita sebutin semua teman-teman yang udah ngebantu. Siapa lagi? Fauzi, Andre, Nabil. Istri Pak Kadai. Ah, iya, Istri Pak Ante ya, Kadai, Ante. Ante. Ibu Lontong Angah. Ibu Lontong Angah. Lalu siapa lagi, Pak, dia? Oh iya, anaknya Bang Henry, Gria Pesona. Halo, Bang Hen. Terima kasih untuk Faras dan Fani. Yo. Lalu anaknya Pak Haji? Ya, Cik Adek. Haji. Ah. Lalu siapa lagi? Ada yang ngebantu? Perasaan banyak, ntar. Jambang, Jambang, Jambang. Oh, itu kan Oh, Jambang player tuh, lu Jambang player. Gila lu. Bapo Google? Eh, apa? Satpol PP, Ah. si Yuda tuh player tuh, panggilan Jambang. Player, tukang ojek, ya. Tukang ojek. Tukang ojek. Oke, kira-kira ada yang pengen ditambahkan lagi, teman-teman? Nambah saweran gitu. Yang mau pesan baju Sarok Kacang. Oh iya, iya, betul. Boleh. Oke, teman-teman semua, penonton setia YouTube channel Sarok Kacang. Kami Sarok Kacang sudah mulai open PO ya. Open PO, baju Sarok Kacang. Untuk order baju Sarok Kacang. Bebas. Misal contoh gini, teman-teman ngefans, suka dengan karakternya Badia. Ya udah, teman-teman bisa order ke kami. Cara ordernya gampang. Teman-teman cukup DM di Instagram Sarok Kacang YouTube, DM di Instagram Sarok Kacang YouTube. Teman-teman cukup, apa, nyampein ya order baju, kaos, ukuran, ukuran sama apa, nama karakter. Nama karakter boleh, atau nama sendiri juga boleh. Bebas ya, bebas ya. Nggak ada masalah. Oke. Tapi yang pesan banyak, banyak pesan nama Bang Sugeng. Sugeng ya? Sudah banyak yang pesan. Udah banyak pesan ya? Sudah banyak yang pesan. Doyok juga banyak. Doyok. Oke. Sudah banyak. Itu kalau Bang Badia, pemirsa, rata-rata yang pesan tuh ado juo. Tapi amak-amak banyak. Bang Badia ko amak-amak. Berarti kita sekarang promosi ya? Oke, sudah bisa diorder baju kaosnya Sarok Kacang. Itu hanya di 110.000 ya, betul ya? 110.000. Kita nggak ambil untung, pemirsa. Nah, betul. Cuma biaya sablon. Caranya cukup follow akun Instagram Sarok Kacang, Sarok Kacang YouTube, oke, lalu DM. Nah, setelah teman-teman DM konfirmasi, ya biasa lah ya, transfer duluan lah ya. Transfer duluan. Nah, baju jadi, kita akan kasih pemberitahuan juga kepada yang order. Mudah-mudahan banyak yang order. Amin. Oke. Dan doakan semoga Sarok Kacang punyo yang namonyo Sarok Kacang Store ya, pemirsa. Amin ya Allah. Amin, amin, amin. Jadi kalau ada Sarok Kacang Store, kami bakal jual pernak-pernik Sarok Kacang sudah lah. Kalian ndak jual kampuang loh? Ya, tanah masajik yang dijual, Den. Ndak. Eh, Doyok. Sarok Kacang gua. Ah. Oke, oke. Oke, ada penambahan, Doyok, Sugeng, Badia? Oh, iyo. Daripado beko pemirsa batanyo, ma player yang lain? Ah, jadi player yang lain banyak sadang sibuk, pemirsa. Ah, kami tadi sadang batamu sajo, batamu di rumah Bang Ucok. Ah, iseng-iseng buek podcast ya. Oke. Oke, Doyok, ada penambahan? Ado saketek. Kalau pemirsa batanyo di ma Kampuang Doyok, Kampuang Doyok di pasisia. Iya, Ji lah. Iya, ada yang nanya sih. Betul. Ah, pengen tahu IG player Sarok Kacang? Tapi Bang, Abang IG, oke. Bang. Irfan Pamungkas. Badia? Iqbal Yaji 14. Sugeng? Oh ya, cut, cut. Ayo. Deden Saputra. Oke, untuk teman-teman player Sarok Kacang yang lain mungkin IG-nya kita tampilkan aja di link deskripsi video ya. Ah, iya. Oke, Bang Sugeng juga ada ntar. Yang penasaran, pengen tahu akun Instagramnya Bang Sugeng, ayo buruan lihat di link deskripsi video ini. Oh ya, ada satu lagi pemirsa, Bang Tigor. Oh iya, betul. Bang Togar, Togar. Togar. Bang Tigor. Bang Togar tu emang nama kawan karajonyo Bang Sugeng. Iya. Kawan karajonyo Bang Sugeng. Di salah satu perusahaan swasta di Kota Padang. Ah, iya. Betul ya? Ternama lah. Hah? Ternama. Ternama, ya. Di Padang kota tercinta. Kujaga dan kubela bersama sama-sama. Sama-sama. Oke, ada penambahan? Oke, pemirsa. Doyok? Sarok Kacang. Ya apaan Sarok Kacang? Sarok Kacang. Oke, dengan tidak memperpanjang warawiri-warawiri, ya, padahal alah panjang ya, Bang. Ah, saya pribadi mengucapkan terima kasih kepada penonton setia Sarok Kacang. Mohon support doanya supaya channel ini berkembang terus. Dan apabila teman-teman memiliki ide-ide kreatif mengenai cerita-cerita konten komedi untuk bisa kami aplikasikan di Sarok Kacang, teman-teman bisa sampaikan di Instagram Sarok Kacang, di Sarok Kacang YouTube. Nah, itu nama akun Instagramnya ya, Sarok Kacang YouTube. Teman-teman bisa DM. Insya Allah nanti kita realisasikan ya, Badia ya. Oke, sekian, terima kasih. Wabillahi taufik wal hidayah. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Hari Raya. Eh, halo. Belum. Oke, dadah. Sampai bulan lain, lai. Yeay. Matiin ya? Tetap bapaham. Kita matiin. Bang Sugeng memang tetap bapaham. Ini matiin masih masuk video. Wih. Kenapa? Enggak, itu, jam 12. Enggak, jam itu enggak akur. Eh, ha. Salah caliak jam, pemirsa. Ah, jam 10. Ah, ini jam 10. Ini belum mati, Badia. Tapi nggak kita potong, video seperti ini aja yang kita mau tampilkan. Oke, dadah. Action. Action. Ah. Ada. Jadi, bapasannyo sampai-sampai. Oh, sampai siko. Ado bumbu beda, ado mah pakai bumbu. Kita pakai bumbu tidak? Kita pakai bumbu deh. Siko 80% deh. Bisa pakai bumbu juga. Action. Dingin-dingin ko dibaen mangopi, lamak bana sambia makan bubur. Eh, nasi goreng tapasan mah. Ana wa tu doh, biko tibo di dalam paruik ko jadi bubur ai mah. Action. Kama dah, kama dah, kama dah. Ka apo dah? Ayo, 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 beko, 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 beko. Action. Onde, Pak. Ko lambuang kanai ko, Pak. Ayo, tapaso rawat inap atau Pak dulu. Untuak samantaro. Ndak bisa salasai gini doh. Ndak bisa salasai gini doh, Pak. Platina kanai, lambuang lah kanai lo. Eh, kalau lambuang tu kurang apo, nak? Kurang makan, eh? Ah, bisa jadi, Pak. Kita talambek makan. Talambek makan paling acoknyo. Nah, jadilah ambo bakal sehat tu, kalau bisa dimodifikasi sikit, ya. Ah, jadi model oto balap. Cek Ucok tadi. Awak kasih cepat. Ah, yo. Apo tu, Gel? Rita Semarang nyari malam aja Rita mah. Sasek dia gara-gara Google mah. Bentar, telepon Rita. Action. Iya, kalau ada ojek tu ya model tu, nyari. Profesional, profesional. Tanang lah, tanang. Ini udah mengucap dah belakang lah. Udah lah, udah lah, udah lah. Action. Iyo, batua, jak awak. Awak ko profesional. Profesional awak. Iko lah sakik parik, Pak. Ndak pandai bagonceng tu pegang pinggang tu. Ndak ikua dipegang tu. Lele, lele. Jadi dah. Profesional, kalau pembalap ala juara ampek, juara limo, peserta basatu lah. Jadi dah. Jadi dah. Kau tanang-tanang je lah, lah. Lah. Action. Nah, payah iduik di kampuang. Nah, dah. Baa caro lai ko dah. Go. Woi, ado lo, Kak. Apo tu? Apo ngana? Ah. Beko. Ado tamu ang jo Bang Ucok. Pokoknyo ang kecek nan bisa belok oto ni. Modal beko ang. Ah, beko ang kecek ka Bang Ucok. Ah. Kalau nyo tanyo, apo, apo, laptop yo. Ah, iyo. Laptop, laptop yo. Asal tajawek, ayo. Bayar dulu, Bang. Ah, kecek lah, leh. Oke, leh. Ah. Action. Cubo ditelepon namo lu, weh. Halo, Bang Badia. Di ma Bang Badia kini? Ambo lah tibo di Padang, Bang Badia. Di mano Bang Badia kini? Apaan? Kami dari Saro Kacang. Sahabat Kapten Limbung dari Kota Padang, Sumatera Barat. Dan juga sahabatnya Om Daniel. Om Daniel. Daniel Satria Utama. Ya. Selamat ulang tahun, Kapten Limbung. Semoga panjang umur, murah rezeki. Sehat selalu. Doa terbaik untuk Kapten Limbung dan untuk Om Daniel, semoga cepat sembuh. Amin, ya Allah. Cepat sembuh, beraktivitas kembali. Kami selalu menunggu Om Daniel. Kapten Limbong, you are the best. You are the best. Dadah. Anak awak nan paliang gadang. Anak nan paliang gadang. Lanjut ketek yang ibu, ya. Onde, Bang, onde, Bang. Ayo, lalai. Palago, deh, palago. Keluarga bahagia atau keluarga tidak bahagia? Keluarga bahagia, Bang. Keluarga 86. Bahagia nyo, Bang. Pado mandapek dia kehilangan. Kau mau kemana ya? Pulang, pulang yo, yo, Bang Sir. Cepat buruan, oh, gang. Ndak, Iqbal ngecek meeting kau udah ko. Eh, ndak, ndak. Meeting aja tadi kan? Ah, iya, iya. Abang menjawab. Iya, nyo mau deko, ya. Tiga, dua, satu. Action. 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 Ku. Ah, bang, kan. Bang, Ku. Ku ni timbangan lo, ya. Aku yang datang kurang, Ku. Ah, bang, duduk, duduk, duduk. Banyak tamu tadi, Ku. Alai, dari Pekanbaru tadi tibo. Dari Kalimantan. Ado nan dari Papua. Alai, makan. Ah, bang. Minta tolong. Aduh, aduh, aduh. Ado kawan. Kawan karajo. Paralu sabuik namo ambo? Ado, ado. Boleh, boleh, Bro. Kawan suainyo di pantai, yo. Kanakan, kanakan. Bantuak gagah. Ko masalah cinto, Pak, dah. Iyo, bana tu. Awak pacar awak nyo ambiak di kawan tu. Masa diam lah, kanakan. Ko, ya. Ah, iyo tu, tu. Capek ko berarti ka siko ko. Iyo, deh, kan, Bang. Ini nampak dekat. Ah, bana. Sirah. Yo. Sirah warna ko kan. Kalau yang oke, oke. Makan nyo langsuang bisuak pagi dari sini. Atau untuk main tu orangnya netral ni. Malam ini apa hari ni? Malam Jumat ni gua, malam Jumat ni. Malam Jumat ni tu. Gua tu cari bunuh-bunuhkan tadi. Lah bara ari nak mandi kanakan? Oh, tagak nak ambiak di pagar tu. Lah, dua enam hari tu. 6 hari, 3 jam. Cik ayam. Indak, awak rumah awak banyak ayam. Banyak ayam. Kanakan lai tahu jo daun asam limo kapeh? Lai ko. Cari asam limo kapeh tu nan paliang ketek di batang. Ketek? Macam apo itu, Bro? Di ma biaso latak tu? Ponakan cara tanyo lo kan, ku. Pacuma kana angku dia ubek. Danga lah, danga lah. Manuruik sagini ku, baco dulu ku. Asam kapeh, atu sadah saketek. Campua jo daun siriah. Daun siriah, siriah merah, siriah hijau ko. Barang. Siriah hijau jadi, nan putiah jadi, ah, iyo. Pokok siriah. Tapi siul ado mah, tapi siul. Kawan awak ado. Abuih. Abuih ko. Abuih. Minum. Abuih kan ka paja yang mambuih, maambiak-ambiak cewek makan. Nan sisonyo nan saketek, tingga agak sadaguak. Wah. Tadi dia tahu. Danga ade lah. Nan cowok tu takuiknyo macam dia nak makan. Nan cewek tu, nan siso nan saketek tu mah. Itu panjadi si tawa si dingin. Aman tu. Labiah dari cewek nan ciek tu, dapek dek kanakan mah. Ah, iyolah, Ngku. Itulah paham, Ngku. Action. Jadi, baa setoran bulan ini? Saba, Bos. Wak cubo cari dari kini tadi. Alun ado den manarimo setoran bulan ini. Baa sabana. Alai bisa karajo ndak ko? Lai, Bos. Beko sore, Bos. Beko sore. Lah, iyo. Beko sore den tunggu, ah. Iyo. Setoran bulan kini alun ado masuak doh. Sabaleh kapalo. Ah.